Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь» ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәыцҳархеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: Аҟәа ақалақь амш, аҳҭнықалақь аҿы ари арыцхә азгәарҭеит иахьа. Аҟәа иахьатәи аԥсҭазаара ган рацәала иҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ҳаиҿцәажәараҿ дырзааҭгылеит ҳаԥхьаҟатәи рыпланқәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа ҳазну амчыбжь азы идикылеит Иорданиатәи аделегациа. Уи напхгара азиуеит Иорданиа асенат ахада ихаҭыԥуаҩ Мунир Сабер. Ирылацәажәеит аекономикатә усеицуразы иҟоу алшарақәа. Геннади Гагулиа иҳәеит Аԥсны аиҳабыра шазыхиоу ахәаахәҭратә еимадарақәа рырҭбаара. Иорданиатәи аделегациа анапхгаҩы иазгәеиҭеит арахь раара аибадырратә ҟазшьа шамоу. Иорданиа анапхгара адәныҟатәи аполитикаҿы аԥыжәара арҭоит Аԥсни дареи аимадара рыбжьаҵара, иҳәеит Мунир Сабер. Иара иажәақәа рыла, Иорданиа Аԥсны азы иҟалар алшоит арабтәи аџьармыкьақәа рышҟа мҩаны. 1993 шықәса, ԥхынгәымза алагамҭаз Мрагыларахьтәи мраҭашәаратәи афронтқәа рҟны ажәыларақәа реиҿкааразы еиқәыршәаз арратә ҵа шьақәирӷәӷәеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Уи инақәыршәан, Гәымсҭатәи афронт аиқәхырхарҭак рыла аҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы аибашьцәа амҩа иқәлон. Убри аамҭазы Очамчыра араион аҟны иӡхыҵыр акәын арра мшынтә десант. Мрагыларахьтәи афронт аруаа Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду аанкыларазы ацхыраара рыҭараз. Сынтәа аиааира иацу аиубилеитә рыцхәқәа ирышықәсуп Аԥсны. Сынтәа иҵит 25 шықәса Тамшь ақыҭа аԥсуаа рырра мшынтә десант Гәдоуҭантәи иӡхыҵижьҭеи. Урҭ амшқәа рзы иҭахаз ргәаладыршәарц есышықәса еиԥш сынтәагьы Тамшьтәи абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, атәыла аиҳабыра. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу анацәа, абацәа, аишьцәа, аиҳәшьцәа, ҳауаажәлар зегьы. Аиаша азыҳәан, абарҭ амшқәа рзы иҟаз абраҟа амцашоура иалаз роуп абра иаагылоу зегьы. Ҳарҭ, ҳаҷкәынцәа, аԥсуа милаҭ хылҵшьҭра, ҳауаажәлар ирыдгылан, зхатә гәаԥхарала иааз, иҟарҵаз иабзоураны аиааира амшқәа ааигәахеит. Ҳара ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рҿгьы абас аидгылара, убысҟантәи аибашьраан иаарԥшыз, иҳалнаршап ҳәа ҳҳәынҭқарра аргылара. Хашҭра рықәымзааит иҭахаз рызегьы. 25 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ралцараз аидыслара ӷәӷәақәа цон Мрагыларатәи мраҭашәаратәи афронтқәа рҟны. Аиааира амш ааигәазтәуаз ииультәи аоперациа иахәҭакыз ажәыларақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан ацәыӡқәа маҷымкәа изцызгьы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. 45 шықәса раԥхьа ԥхынгәы 4 рзы аҭааҩцәа рзы аусура иалагаз Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа ируаку Афон Ҿыц азтәи аҳаԥы иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Геви Смыр. Иара иоуп 1961 шықәсазы адгьыл аҵаҿ иҟоу аԥсабара арҿиамҭа зыԥшааз. Ҳазну амчыбжьаз Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҟны иаатит асахьаҭыхҩы, аспелеолог, аԥсадгьыл апатриот ду Геви Смыр имемориалтә ӷәы. Гиви иӡбахә зҳәозалакгьы, аспелеологиаҿы аартрақәа роума, исахьаҭыхрақәа роума, зегьы иаҵшьны иазгәарҭоит аҟазшьа ҷыда имаз ауаҩԥсы изнеишьа. Ауаҩԥсы далихуамызт ԥшрала, далихуамызт ижәлала. Зегьы еиԥшны дрызнеиуан. Деилызкаауаз ибзиан, деилызымкаауазгьы аҩыза рыциҩышон Гиви Шамел-иԥа. Абри ахаҵа ҳаиԥшхандаз, абри ахаҵа иҿынтәи ҿырԥшыс иаагари ҳәа есымша ҳхәыцуан. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 20 шықәса ахыҵра азгәарҭеит ҳазну амчыбжь азы аҳҭнықалақь аҿы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аминистрра иалнаршахьоу маҷӡам. Рылҵшәақәа инарҷыданы излаҽхәаша хҭысны ирыԥхьаӡоит Урыстәылатәи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаҵанакуа аҵараиурҭақәа рҿы 60-ҩык рҟынӡа аиқәырхаҩцәа рԥышәа аизырҳара. Иахьа даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аколлектив, абарҭ зегь дара рхатә џьабаала, дара русурала еиқәырхо рацәоуп, ирыдысныҳәалеит иахьатәи ҳныҳәа. Ԥхынгәы актәи асабшазы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит Аҟәа ақалақь амш. Сынтәа ари арыцхә азгәаҭара ииаган амҽышахь амш аҭагылазаашьа иахҟьаны. Асааҭ 18 инаркны идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ахәыҷқәа рзы еиҿкаан арлахҿыхратә программа, анаҩс аиҳабацәа рзы аныҳәатә концерт. Аҟәа амш азгәаҭара аламҭалаз ҳара ҳҽазаҳшәоит ақалақь аԥсҭазаашьа аҭҵаара, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи рыҿцәажәара. Ҳара иара убас ҳаиԥылеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Амҩақәа, аӡы, алашара, аӡымҩангагақәа уҳәа ирацәоуп иара абри ақалақь аԥсҭазаара еиҿызкаауа, ишьақәзыргыло ахырхарҭақәа. Иааидкыланы иаҳҳәозар, иахьатәи аамҭазы изеиԥшроуи ҳҭагылазаашьа, аҳҭнықалақь ахаҿра зеиԥшроуи, ишԥамҩасуа иара аҳҭнықалақь аԥсҭазаара? Ишәҳәаз азҵаарақәа даара зҵаара уадаҩуп. Иахьа уи са саԥхьагьы иалагахьан, зегь реиҳа ипроблема дуун аӡы мҩангагақәа рыҟаҵара, иара астанциақәа рхаҭа ашьақәыргылара. Са санааи иҵегь иацаҳҵеит, абри иара инҳарҿыц зегьы, абри аӡгьы иаҳа иӷәӷәаны иааиуа иалагеит, аха ақалақь акоммуникациақәа зегьы иажәны иҟоуп. Игәашәҭахьазар, есыҽны атрубақәа ана-ара икаԥсоит, иара ресурс ииасхьеит азыҳәан, убри азыҳәан даара иуадаҩуп рышьақәыргылара. Иара аправительствогьы ирдыруеит, Аԥсны аиҳабыра ибзианы ирдыруеит уи азҵаара. Абра инвестициак ҟаҵаны, иара аҳәынҭқарра зегьы ҳаидгыланы иҟаҳамҵар, ақалақь ахала иазыҟаҵаӡом уи азҵаарақәа, избанзар, иахьа 300 километр атрубақәа ԥсахтәуп. Аӡымҩангага атрубақәа, аканализациа атрубақәа, уи умԥсахыр ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Ижәдырыр сҭахуп, ақалақь иамазар абиуџьет миллиардки 84 миллиони, 50 миллион роуп ҳара ахы иақәиҭны иҳамоу. Ахы иақәиҭны акы иадҳәаламкәа, улафахәы иадҳәаламкәа иаҳзынхо, убри 50 миллион иҭагӡаны ашкол аремонт аума, ахәшәтәырҭақәа роума, амҩа, аҩны аҩныҵҟақәа роума, абарҭ зегьы абра иҭаҳагӡароуп, 50 миллион. Абри исҳәаз аҟаҵара азыҳәан ҩ-миллиардк еиҳаны аԥара аҭахуп. Убри азын даара иуадаҩуп ҿыцны рышьақәыргылара. Иахьа ақалақь иалшо абарҭ иахьԥжәаз џьара иахьоунашьҭыз аҟаҵароуп. Иара уигьы убриаҟара ирацәоуп ахҭысқәа, уахи-ҽни аус руеит. Уажәы ақалақь аҿы ҩ-организациақәак ыҟоуп, аӡы мацара иазку. Убри уахи-ҽни аус рымур, иахьӡаӡом, убриаҟара ирацәаны аҭыԥқәа ыҟоуп аӡы ахьацәцо. Убри иадҳәалоуп иара амҩа азҵаарагьы. Амҩа узыҟаҵаӡом амҩа аҵаҟа ицо акоммуникациақәа умԥсахкәа. Еидҳәаланы уанахәаԥшлак, даара абиуџьет рацәа зҭаху зҵаарахоит, аха зегь акоуп, ҳгәы акажьра аҭахӡам, есышықәса иацҳҵалароуп, метрак акәзаргьы, есышықәса иҳаԥсахлароуп, иҳарҿыцлароуп, убри амҩала ҳааиуеит, егьыҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Адгәыр Рафеҭ-иԥа, амҩатә анаҳҳәа, абас лымҳаҭасла ҳақалақь ауааԥсыра ираҳахьеит аиааира 15 шықәса ахыҵра инадҳәаланы ақалақь аҿы мҩахәасҭақәак, мҩақәак рыҟаҵара алыршахоит ҳәа. Иабанӡаиашоу абас еиԥш иҟоу аинформациа, иҟоума ус еиԥш? Уи ус ҳгәы иҭан, аха уажәы, ишаҳдыруа еиԥш, економика адунеи аҿы алаҟәра иаҿуп, уи аӡара аҭахӡам, нас уажәы Урыстәыла иҟоу, ҽа ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу аекономика уа ианылаҟәлак, Аԥсынгьы ианыруеит, убри аҟынтә иахьа афинанстә ҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Ҵыԥх кырӡа иаҳа ҳиӷьын. Аха убри аҽамыриашакәа уажәы ҿыцу егьаҳзыҟаҵаӡом. Иҳалшо акоуп, ақалақь рыцқьара, аҭыԥ ақәҵара, иара абри аныҳәақәа ҳанрызнеиуа, џьара гәамк џьара иумбо, убри ауп ҳара иҳалшо иахьатәи аамҭазы. Убри иахьынӡаҳалшо, убри азоуп ҳаргьы абарҭ асубботникқәа ҳазрылагаз, еиҳарак амчымхара азоуп. Иара иазку аслужбақәа рымч ақәхаӡом. Нас абра иазгәасҭар сҭахуп аҽа зҵааракгьы. Иара азакәан ишаҳәо ала уахәаԥшуазар, доусы уажәы ҳҳәап, ауаҩы адәқьан имами, иаԥхьа иҟоу атротуар иара ирыцқьароуп. Иааигәа-сигәа. Иааигәа-сигәа иҟоу. Ус иҟоуп апаркқәа, ус иҟоуп амҩақәа ақалақь иатәым, ус иҟоуп аҳаблақәа ақалақь иатәымгьы. Иаҳҳәап, уажәы Синоп зегьы уа ақалақь иатәу ҳәа егьыҟаӡам. Иҟоуп ауниверситет иатәу адгьылқәа, иҟоуп СФТИ иатәу, иҟоуп, даара ирацәоуп аихамҩа иатәу аҩнқәа, адгьылқәа. Ари зегьы изрыцқьо ҳа ҳауп ақалақь. Уи ирыхәҭаӡам ақалақь аҟаҵара. Ма уи изтәу ахә ишәалароуп, ма дара иҟарҵалароуп рымчқәа рыла. Ус зегьы еиқәысԥхьаӡом, ус нас ахыбрақәа рацәоуп ара изтәу досу адгьылқәа. Убри дара ирызнагалатәуп аорганизациақәа, дара ишрыхәҭоу, ирацәаҩуп изымдыруагьы. Ус еиԥш иҟоу аимадара шәыбжьома, дара ирдыруама, дара аҵакыра адгьыл дара ишыртәу? Ираҳҳәо, ну, иҟоуп зымч ақәымхо. Иаҳҳәап, аихамҩа ҳгозар, рымч ақәхаӡом. Абыржә дара, сара исыҳәоит иҟасҵарц, иара аихамҩа авокзал ашҭа иҭысны ицо, уа 22 ҭыԥ ыҟоуп аӡы зҭысны ицо. Абарҭ зегь рыцқьатәуп, дара са исыҳәоит срыцхраарц. Дара рымч ахьақәымхо, аԥара ахьрымам азыҳәан. Убас ирацәаҩуп, нас, рыҩнқәа аӡы аҵаланы, ӡыла ихьҭоу рацәоуп. Ну, зны-зынла иахьҳалшо ҳрыцхраауеит, аха иахьҳалымшогьы ыҟоуп. Дара ирзыҟаҵаӡом, ахылаԥшра рзаҭаӡом. Ҳаргьы ақалақь ҳхахьы иҳазгаӡом. Улымҳа иаҳауа убла ианабо еиҳа игәнукылоит ҳәа баша ирҳәаӡом. Ус анакәха, иаамҭоуп ақалақь алсра, аҭагылазаашьа лабҿаба аҭҵаара. Иҳагу, иҳабзоу, ауадаҩрақәа зыхҟьоу, урҭ шыҟоугьы ақалақь аҿиара шаанымгыло. Абри зегь Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿы ҳахәаԥшып. Аҟәа ақалақь ҳәа астатус аиуит 1950-тәи ашықәсазы. Уи ахьӡ акәзар, изныкымкәа аҽаԥсаххьан. Афбатәи ашәышықәса ҳира ҟалаанӡа ақалақь аиира шьаҭас иаман Диоскуриада. Уи анаҩс антикатә абырзентә колониа иахәҭакны иҟан, уи ашьҭахь Себастополис ҳәа изыхьӡыз Римтәи абаа. 19-тәи ашәышықәса алагамҭазы иара Сухумклиа ҳәа ахьӡхеит. Ажәакала, ари аҭыԥ аҿы анхара иалагеижьҭеи 300 000 шықәса иреиҳауп. Жәаҳәарада, ақалақь аҿиара иаҭаххеит ашықәс рацәа, уи аамҭа иалагӡаны иара изныкымкәа иаԥсахуан ахаҿра. Аҽаԥсахуан ақалақь аҿы инхоз рхыԥхьаӡара, иҿион аинфраструктура. Убри аан амшын аҿықәаҿы ишьҭоу Аҟәеи егьырҭ атәылақәеи рыбжьара мшынла реимадара есааира аҽарҭбаауан. Аҟәаҟа знык иадамхаргьы, имҩахыҵуа ианакәзаалакгьы уи аԥшӡара иаршанхон. Аҟәатәи апеизажқәа зеиԥшраз ҳдырбоит афотоҭыхыҩцәеи асахьаҭыхыҩцәеи рҭынхақәа. Кыр зҵазкуа аматериалқәа аҭоурых иазынрыжьит аныҟәаҩцәагьы. Абасала, зҭоурых беиоу ақалақь 2500 шықәса ахыҵуеит, зықәра дуу адунеи ақалақьқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара Аҟәа ҳәа хьӡыс иаиуит 1936 шықәсазы. 50-тәи ашықәсқәа иара активла ианҿиоз аамҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ақалақь ахаҿра акалашәа иԥшӡан, амҩадуқәа еиҿкаан, иргылаз ахыбрақәа рархитектура ахатә ҷыдара аман. Ақалақь ацқьара иахылаԥшуан. Уи зегь зырҵабыргуа акәны иҟоуп аҳҭнықалақь агәаны иҟоу ахыбра иқәыргылоу асааҭқәа. Иара ақалақь ҳамҭас иаҭан Иосиф Сталин иҟаиҵаз ақәҵарала Асовет тәылақәа рахьтә зегь раасҭа ицқьоу ақалақь ҳәа ахьӡ ахҵаны. Аха уажәы аҳҭнықалақь ацқьара асимвол аҭыԥ аҿы иҟам. Хәымз ҵуеит уи аиҭашьақәыргылара иалагеижьҭеи. Иара аконструкциа, абра ижәбо, аиха иалху аконструкциа, уи даҽа ҭыԥк аҿы инеиқәыршәаны, нас иааганы, ишыжәдыруа еиԥш, хыбра иахаҳаргылеит. Уажәы аспециалистцәа апроект иақәыршәаны, архитектуратә елементқәа, абри асааҭ анкьа ишыҟаз, убыс аиқәыршәара иаҿуп. Урҭ аусура ишаалгаз, амеханизм еиқәыршәаны ара ишьҭоуп администрациаҿы. Убри амеханизм аибыҭара ҳалагоит, нас асааҭқәа аус дҳаруеит. Абасала, аиҭашьақәыргыларатә процесс иахылаԥшуа иажәақәа рыла, асааҭ раԥхьаӡатәи ахаҿра аԥсахӡом, уи амеханизм акәзар, еилфаҷа аус ауеит кыр шықәса шахыҵуагьы. Аҟәа ақалақь Ахадара аҳҭнықалақь ахаҿра азҵаара ахылаԥшра азыруеит, аха акоммуналтә усбарҭаҿ иазгәарҭоит хра злоу зҵаараны ишыҟоу ақалақь аҿы еиԥмырҟьаӡакәа аӡымҩангара аиҿкаара. Аҟәа араионқәа рахь аӡы неиуеит ҩ-ӡиак, Гәымсҭеи Кьалашәыри рҟнытә. Две насосные станции находятся на реке Гумиста и одна насосная станция на реке Келасур. Это те насосные станции, от которых по водоводам вода поступает в город, по всему городу. Протяжённость труб по водопроводных и канализационных в общей сложности более 800 километров. Убри аан иазгәаҭатәуп аӡымҩангагақәа ирҭысны иаауа 100%-к аӡы аҟнытә 40% шацәцо, уи зыхҟьо асистема ахархәара аамҭа ахьцахьоу. Убри ауп изхылҿиаауа аамҭала аӡы аанкыларагьы. Ақалақь аҿы уи азҵаара знапы иану аӡыканал ҭыԥ-ҭыԥла аремонт усурақәа рымҩаԥгара анаҩсгьы инарыгӡоит акапиталтә ремонтқәа. Убас рацәак ҵуам Ӡиӡариа имҩаду иахьаҵанакуа 350 метра аӡымҩангага ԥсахуеижьҭеи. Уи аныԥсахха анаҩс амҩа аҟаҵара нап аркын. Иажәхьоу аӡымҩангагатә система аиҭашьақәыргылара ахарџь рацәа аҭахуп. Дмитри Аҳәба иажәақәа рыла, ақалақь ауааԥсыра аӡы ахә ршәозҭгьы, ишақәнаго еиԥш, азҵаара аӡбара еиҳагьы имариахон. За потребление воды и вывод канализации, канализационных вод оплачивают только 19% из всего населения. Естественно, проблемы возникают с финансами и с износом оборудования, которое нужно периодически менять, обновлять. Вот в прошлом году для бесперебойной подачи воды, в прошлом году и вот по сегодняшний день администрацией города было выделены средства дополнительно водоканалу на приобретение насосов для насосных станций. Было куплено восемь насосов на водонасосные станции, два электродвигателя для этих же насосных станций, оборудование, которое нужно для того, чтобы запускать эти насосы. Финансирование всё проводится с бюджета администрации города и, естественно, чем больше насосы работают, дольше, то изнашиваются они быстрее, и также затрачивается больше электроэнергии, за которую нужно платить водоканалу «Черноморэнерго». Аканализациатә система акәзар, уи 350 километра иҟоуп. Ақалақь зегьы иацны Аҟәа араион аӡрыцқьарҭа аҟынӡа инеиуеит. Иазгәаҭатәуп уантә амшын иалало аканализациатә ӡы цқьаны ишалало. Акоммуналтә усбарҭа аканализациатәи аӡырышьҭратә системақәа ррыцқьара напы агрыжьӡом, аха ус шакәугьы, ақәыршҩы ашьҭахь амҩадуқәа рҿы аӡы аанкылара апроблема аанхоит еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Акоммуналтә усбарҭа Аҟәа ахаҿра арԥшӡареи, ус иуҳәар алшозар, агәабзиареи хылаԥшҩыс иамоуп. Ацқьара, аиҵәара аӡара, алашарбагақәа русура ҳәа ауааԥсыра рыԥсҭазаара арманшәалара рнапы иануп. Аҳҭнықалақь хәыҷушәа иубоит, аха иара 321 мҩаду амоуп. Ақалақь иалсуа амҩадуқәа зегьы ааидкыланы 187 километра ыҟоуп. Жәаҳәарада, урҭ рҭагылазаашьа еибеиԥшым. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ҭыԥ-ҭыԥла аиҭашьақәыргылара алыршон, аха аусутә маҷымкәа инханы иҟоуп. Аҟәа ахадара иаҵанакуа аиаҵәара анхамҩа ихылаԥшуеит ақалақь иахьаҵанакуа аиаҵәара аҭагылазаашьа. Ақалақь зырԥшӡо олеандрқәа, ҩажәа инареиҳаны апальма хкқәа, аҵлақәа уҳәа ианаамҭоу ирбаҳауеит, ихырҿоит, идырхуеит, аҳаскьын ирыԥсоит. Иааидкыланы ҳақалақь аҿы ари аусбарҭа ахылаԥшра ахьанаҭо аҵакырадгьыл 331 еиҳауп. Ақалақь лашарала аиқәыршәара атәы ҳҳәозар, амҩадуқәа рҿы, амҩеихҵәарҭақәа рҿы, аҩнеихагылақәа ргәарақәа рҿы уҳәа урҭ рышьақәыргылареи русура ахылаԥшреи адуп ақалақь алашаратә усбарҭа. Есыҽны Аҟәа амҩақәа рҿы алашара еиҿаҳкаауеит, нас аус ахьамоу зегьы-зегь, нас ҳахьазхьымӡо, ауаа ҳтелефон рымоуп, нас ателефон иасны, нас ианҵаны, анаҩсан ҳнеины еиҿаҳкаауеит. Уажә, нас, излажәдыруа, хәыҷык еимашәароуп, нас, ауаа амҩақәа ахьԥырҵәогьы, нас, убрахьгьы излаҳалшо ала алашара еиҿаҳкаауеит. Ақалақь агәҭангьы, аҳабла ҿыцгьы, атурбазагьы, нас, абарҭ араионқәа рыла иуҳәозар, аҭагылазаашьа, нас, ибзиоуп. Уажә зынӡаск алашара ахьыҟам ҳәа аҭыԥ ааӡам. Убас ала, иҳаҩсыз ашықәсазы ақалақьтә лашара аремонттә усурақәа мҩаԥнагеит ф-парки 87 мҩадуи рҟны. Иҿыцу 126 лашарбагагьы ықәыргылан. Ақалақь ауааԥсыра рыԥсҭазаара арманшәалараҿы акыр зҵазкуа акәны иҟоуп ақалақь ахадара иаҵанакуа асоциалтә цхыраара аусбарҭа. Асоциалтә цхыраара аусбарҭа аус ауеит, еиуеиԥшым аԥсҭазааратә агәҭасра иҭагылоу ауаажәлар ацхыраара рыҭаразы. Насгьы убас зықәра неихьоу аиҳабацәа рыцхрааразы, атәанчахәы рыҭаразы, аҭаацәара хәыҷы рацәа ахьыҟоу рыцхрааразы. Ара ҳааҭгыланы ҳахцәажәар алшоит еиуеиԥшым аԥсҭазааратә агәҭасра иақәшәаз акатегориа ауаа иарбану. Уи акатегориа иаҵанакуеит аибашьра анцоз иҭахаз рҭаацәа, насгьы ахәра зауз, аорден знашьоу, ахәыҷқәа ани аби рыда изызҳауа, насгьы амашәыр иақәшәаны аинвалидра змоу ахәыҷқәеи ауааԥсыреи. Ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәара ақалақь мацара ирзыршәоит 600 мааҭ хәыҷык изыҳәан. Убас иҟоуп ахәыҷқәа аинвалидцәа. Урҭ 16 шықәса рхыҵаанӡа ироуеит 2000 мааҭ. 500-ҩык рҟынӡа инаӡоит ақалақь аҩныҵҟа. Асоциалтә усбарҭа аусзуҩцәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп русура ахьацырҵо ахыбраҿы аремонттә усурақәа рхыркәшара. Актәи аихагыла азыбжак аҿы аҭӡамцқәеи адашьмеи ҟаҵоуп, инагоуп афымцалашара, аԥенџьырқәа ҿацоуп. Аремонттә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп цәыббрамзазы. Цәыббрамза атәы анаҳҳәо, иазгәаҭатәуп сынтәа Аҟәатәи 13 ахәыҷбаҳчақәа рахь ицараны ишыҟоу 700-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Уи арзаҳал алазҵаз рхыԥхьаӡароуп. Аҳәынҭқарратә хәыҷбаҳчақәа рҭагылазаашьа атәы ҳҳәозар, узыргәырӷьаша акәны иҟоуп. Реиҳарак еиҭашьақәыргылан акомплекстә план инақәыршәаны, урҭ иреиуоуп аҳабла ҿыц аҟны иҟоу ахәыҷбаҳчақәагьы. Аҭыԥантәи ауааԥсыра гәахәарала иазгәарҭеит ахәыҷбаҳчақәа реиҿкаашьеи русушьеи, аха убри аан ирҳәоит избанкәан иаанхо даҽа уадаҩрақәак, иҿоу аҭаацәарақәа нхарҭа ҭыԥла иахьеиқәыршәам. Ақалақь аҟны иҟоу аԥсахрақәа угәы иахәартә иҟоуп, аха улаԥш узызхымго, угәы казыжьуагьы уԥыхьашәоит ҳәа азгәалҭоит ԥшьҩык ахәыҷқәа ран Еҭери Ҭабаӷәуа. Хочется внешне хотя бы, чтобы лучше выглядел, чтоб чуть-чуть, дома, не знаю, реконструировать очень, наверное, тяжело. Но хотя бы, когда едешь по центральной трассе, чтобы было видно, что с городом что-то делают. Это столица, вокзал, Совмин сгоревший, это память на всю жизнь после войны, но неприглядный вид. Хотя видно, что что-то делается правильно, детские площадки для детей, как бы уровень образования повышается. Надеемся, что будет лучше. Аҳабла ҿыц аҿы еиԥшгьы ақалақь иахьаҵанакуа анхарҭа ҭыԥқәа рзааигәара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аҟәа ахадара амчала еиҿкаан ахәыҷқәа ахьыхәмарша аҭыԥқәа. Амшын ахь ацара бзиа збоит, апаркқәа рахь. Ара адәахьгьы афутбол, ашьапылампыл ҳасуеит. Еиҵаӡоу ҿар ласуп, иҭәуп мчыла, ашҭақәа ирықәыҩуеит ҳхатәы бызшәа. Ахәыҷбаҳчахь ицараны иҟоу Сандро иқәра шмаҷугьы идыруеит пату шиқәҵатәу иҩыза ишихьчатәу аԥсабара. Иқалақьгьы бзиа ибоит. Сқьақьақь бзиа избоит. Асида Малеиԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Амшын аҿықәан ишьҭоу ақалақьқәа зегь реиԥш ҳаҳҭнықалақьгьы аԥсшьаҩцәа раара иазыԥшуп. Аха ҳаамҭазы аԥсшьаҩцәа радыԥхьалара имариоу усӡам. Уи ишақәнаго, изызнеитәу хырхарҭоуп. Аҟәа ахада далацәажәоит ари атема. Адгәыр Рафеҭ-иԥа, ҳакәша-мыкәша иаҳбоит, ирацәаҩуп аԥсшьаҩцәа, ҳҭыхрақәа ирзыԥшызшәа, еиҳагьы рхыԥхьаӡара иацлеит уажәтәи аминуҭқәа рзы. Нас, ақалақь аԥсшьаҩцәа зладнаԥхьало уи ахаҿроуп, иеиуеиԥшым аҭоурыхтә баҟақәа уҳәа убас иҵегьы ирацәоуп аҭыԥ ԥшӡарақәа. Аҟәа ақалақь абри ҳаԥсшьаҩцәа зладҳаԥхьало иҳамои, уи акы иҩбахаз, есышықәса џьара ҿыцрақәак алашәгалома абри аганахьала еиҳа аԥсшьаҩцәа зҿлымҳара азырурц? Иахьынӡаздыруа, уажәтәи, аҵыхәтәантәи аамҭазы абри Аҟәатәи ашьха ҳәа изышьҭоу, убраҟагьы аусурақәагьы мҩаԥысуеит, хәыҷык шәазааҭгылар сҭахуп, иахьатәи аамҭазы идҳарбарц иҳалшои аԥсшьаҩцәа? Ну, са сгәанала, зегь раԥхьа аԥсшьаҩы иимбац иурбароуп, уара ухаҿсахьа иурбароуп. Избанзар, уажә ҳара, Урыстәылантәи аԥсшьаҩы даауама, ма ҽа ҳәынҭқаррак даауама, уа иҟоу иурбар, уа иара иҿгьы иҟоуп. Абри иара иҿы иҟам акы, уара ухаҿсахьа аазырԥшуа иурбароуп. Абри Аԥсны ахаҿсахьа аазырԥшуа ибзианы иунарбоит Аҟәатәи ашьха ҳәа изҿу. Иара убри аԥсшьаҩ идагьы, иара ақалақь иқәынхо ауааԥсырагьы, ԥыҭраамҭак раԥхьа, СССР ахаан Аҟәа ақалақь иқәынхо ауааԥсыра шьымҭан амшын ахь ицозҭгьы, хәылбыҽхан убри ашьхаҿы акәын рыԥсы ахьыршьоз. Убра аҿар зегьы убра ихалон, уа ԥсшьарҭа ҭыԥын, уа акинотеатр ыҟан, аԥхынтәи акинотеатр, уа аконцерт хәыҷқәа мҩаԥыргон, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ыҟан, ҩ-фонтанк ыҟан, аус зуаз. Ҳара ҳгәы иҭаҳкит убырҭ реиҭашьақәыргылара. Убри ҳаҿуп, иаарласны, сгәы иаанагоит, ақалақь ҳаргәырӷьап, афонтанқәагьы аус руа иҟаҳҵап ҳәа, жәытәтәи иара аӡымҩангагақәа уажәы аус руӡом, иара асхема нымхаӡеит, аха уажәы адҵа рысҭеит, изыхәҭоу, иҿыцны, аӡы харгаларц азыҳәан, аус дыруны, еиҭах, ақалақь аҿар убра ихало, рхәыҷқәа рыманы ихало, ԥсшьарҭа ҭыԥны еиҭах ҿыц ишьҭырхып ҳәа сгәы иаанагоит. Афонтанқәа ртәы еилкаауп, аха афонтан инаҷыданы акыр шәгәы иҭоума апланқәак? Џьара акы ҳуажәырҭоума, сыздырам, еиуеиԥшым аԥсшьарҭа ҭыԥқәа? Уи зегьы еицуп, уи зегьы комплексуп, нас уа игылоу атәарҭақәагьы ыҟоуп, аха иҵегь иацаҳҵоит. Уа изҭқәоу ыҟоуп иара, аус руӡом, аха убра акафеқәа, аресторанқәа изҭқәоу ыҟоуп, урҭгьы хазы срацәажәахьеит, даргьы убри ианыҟаҳҵалак, ҳаргьы аремонт усқәа ҳрылагоит ҳәа, нас ауаҩы ԥсшьара даннеи, акы днацҳароуп, каҳуак ижәыроуп, ҽакала иауӡом, уигьы еиҿаҳкаауеит. Шәырҵәо апланқәа рыдагьы иҟоуп, хымԥада, аҵыхәтәанынӡа азынагӡара шәылымшо планқәак. Еиҳараӡак изыдҳәалои убарҭ ауадаҩрақәа, шәҿаԥхьа иқәшәыргыло апланқәа зегь нашәыгӡартә еиԥш алшара шәызымҭо иарбан? Зегь реиҳа иуадаҩу, са сгәанала, ҳара аԥсуаа хәыҷык, аԥсуаа рыдагьы Аԥсны иқәынхо ауаа, хәыҷык абри аԥсҭазаара аенергиа ҳцәыӡызшәа збоит. Ауаҩы иҵегь дҳаҵ-ҳаҵо дыҟазароуп, дызусҭазаалак, дыҷкәыноума, иқәра неихьоума, дызусҭазаалак ишьапы еиқәыршәны дымтәароуп. Абри умтәар, есымша шьоук ус ихәыцуеит, аԥара сырҭар иҟасҵоит ҳәа. Зегь ԥарала иузыҟаҵаӡом. Ауаҩы зегь ҟазҵо, иара аԥара ахаҭагьы ҟазҵо, ауаҩы имтәароуп, дымтәароуп, ухы-ҽны аус иуроуп, ак ҟасҵандаз ҳәа абас агәалаҟазара имазароуп. Сгәы иаанагоит, иахьа ҳара ачиновникцәа зегьы ҳхшыҩ еилаҵаны, ҿырԥшыс ҳхы ҟаҵаны аус ҳаур, ажәларгьы ҳацгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаиҿцәажәара хыркәшауа Адгәыр Ҳаразиа иаликааит ақалақь аҿы зегь раасҭа иуадаҩу х-проблемаки иаарласны аԥсҭазаара иаларҵәаху х-гәҭакыки. Зегь реиҳа иуадаҩу проблемас иамоу зегь акоуп абри амҩақәа. Амҩақәа даара проблема дуны иҳамоуп. Нас иара аӡи акоммуникациеи зҭысуа даара ирацәоуп ақалақь аҿы алифтқәа аус ахьырымоу, нас ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ашьҭахь аинвалидцәа рацәаны иҳамоуп, иҟоуп аҭыԥқәа ауаҩы дахьынхо, дзымхало, дахьзымхало аҭыԥқәа, аха убри аус адаҳулоит ҳара иахьынӡаҳалшо, ҵыԥх ақәҵара ҳадаҳкылеит, аинвалидцәа ҳаҳәаны, апандусқәа рыҟаҵаразы ирацәоуп абольницақәа рҿы, аполиклиникақәа рҿы, ус ауаҩы аргылара ҟаиҵом, иҿыцу аргылара ҳара иабжьаҳгоит, апроект ҳнапаҵа ҳаҩӡом, убри ихы иадимҵар апандус аҟаҵара, анеирҭа ирыманшәаланы аҟаҵара. Убри адагьы иахьа зҵаара дуны иҳаман иара собес ахыбра аҟаҵара иахьа ҳаҿуп, иаарласны ҳалгоит убригьы аҟаҵара, дара рзын аманшәалара. Ажәакала, иуҳәозар, хызҵаарак рыла узалгаӡом, акала иуҳәар ҟалоит, ақалақь иқәынхо ауааԥсыра рынхара арманшәалара аҟаҵара. Убри ауп ҳара иаҳуалу, убри хәгьы-ҽынгьы ҳазхәыцуеит. Убри уаназхәыцуа, егьырҭ апроблемақәагьы рыҟаҵара, дара рацәоуп, аха рыҟаҵара даара иманшәалоуп. Аплангьы убри иадҳәалоуп. Убри иадҳәалоуп, зегь реиҳа убас иаарласны хара имгакәа убас иҟаҳҵароуп. Хара имгакәа зысҳәо шықәсыла. Аиеи, убарҭ апроблемақәа рыӡбара, аха ирласны абыржәы ԥасагьы шәасҳәахьан, уажә ҿыцны ҳгәы иҭаҳкит абри ижәбо аҭыԥаҿы, акаҳуажәырҭаҿы анеира, абри аколоннада аныҟаҳҵо, убра иацҵаны, исымҳәац уажәы адҵа рысҭеит, убра иахьа атемпература узырбо, асааҭ, аамҭа узырбо, амш иахьа ишыҟоу, уаҵәы ишыҟало узырбо, убри убра иацҵаны иҟаҳҵоит. Зегьы план дус иҳамоуп, иаразнакгьы исҳәар сҭахӡамызт, аха Багаԥшь иашҭаҿы, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, макьана ҳа иаҳтәӡам иара ашҭа, аха ҳгәы иҭоуп убри ҳа ҳахь ииаганы, убри ԥсшьарҭа ҭыԥны иҟаҳҵарц азыҳәан. Багаԥшь иашҭа, убра амашьынақәа мнеиуа, иаакәыршаны, кафе ҭыԥқәа ргыланы, ақалақь иқәынхо ауааԥсыра убра инеины рыԥсы ршьо, ишырҭаху иныҟәо, итәо, игыло, абас иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Убри адҵасгьы ираҳҭеит иахьа ақалақь аҿы иҟоу аҿар архитекторцәа. Иахьа Европа иҟоу атенденциақәа здыруа ибзианы, абарҭ апроект ҳзыҟашәҵа ҳәа аҳәара изганы ҳрыҳәеит. Сгәы иаанагоит, уажәы азҵаарас ихаданы иҳамоу, иара ақалақь ахь аиагара, абри ҳзыҟаҵар, абри апроцессқәагьы ҳарласуеит. Ҳгәыӷуеит, ажәытә ҳаҳҭнықалақь аҭааҩцәа рыбла хызкуаз аԥшӡареи ахаҿреи реиҭархынҳәра ҳалымшаргьы, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо убри аан аҭоурых иаҳзыннажьыз архитектура ԥхасҭамтәкәа Аҟәа есааира аиҭарҿыцра залыршахалап ҳәа. Ақалақь хазыноуп ҳәарада, аха аӡы ахьышьҭрахь имгьежьыр ада ԥсыхәа шамам еиԥш, иахьа ақалақьқәа хазырҭәаауа ауааԥсыра реиҳарак злыҵыз рқыҭа гәакьақәа рахь знымзар-зны ихнымҳәыр ҟалашьа амам. Убри дырны еилкааны, иахьа ҳқыҭақәа ҳарҿиалароуп. Хымԥада, ақыҭа аԥсҭазаара иацуп аџьабаа, ауадаҩрақәа маҷымкәа, аха уи зегь иазхәыцуам зхәышҭаара аиқәырхара иаҿу ақыҭа ауааԥсыра. Иахьа ҳҭыхратә гәыԥ Џьгьарда асасра ирҭан. Ҳахәаԥшып иаздырхиаз анҵамҭа. Ашәаԥыџьаԥ аԥшӡара, аиаҵәара, ашьыжьтәи аҳауа цқьа, арҭ зегьы ақыҭаҿы даҽа сахьак рымоуп, хаарак рыҵоуп. Аԥхынгьы ақыҭа иадҳәалоу аусқәа маҷым. Дима Ашәба иҭаацәа рзы уи ауадаҩрақәа ацым, избанзар араҟа аҳәоуеиқәшәареи аицхыраареи ыҟоуп. Анхаҩы имоуп амҿы аус ахьадиуло ацех, уаҟа аус аниуагьы ихшара ивагылоуп. Ахәыҷқәеи сареи ҳаидгыланы уажәы аус аауеит, аӡә дааир, нас аящик иҭахума, ашьхымӡа аящикқәа аасҵоит. Уажәы ара шьхымӡак зҭаху, арамка зҭаху, егьи убырҭ рыла, асезон анаауа аамҭа азыҳәан. Ус амҳабысҭа зҭахума, ихахәы ахаиҵарц аӡәы иҭахума, аҽагахәы иҭахума, аҟаҵара, асварка аӡәы иҭахызаргьы, асваркагьы ара исымоуп. Ақыҭа аԥсҭазаара аџьабаа ацуп, аха шәаарҭаацәара акгьы иахашшаауа иҟам. Аҭаацәа реиҳабы Има Кәыҵниаԥҳа лмаҭацәа Џьынџьаҿы иахьлымоу дрылагәдууп. Дима иԥшәмаԥҳәыс Алиса Зарандиаԥҳаи иареи ирааӡоит хәҩык ахшара. Ахәыҷы дшыхәыҷу аусура агәыбылра иуркыр ауп. Аиҵбы инаиркны аиҳабы иҟынӡа иҳадгыланы иҳацхраауеит, лҳәоит лара. Аџьабаа зцым егьыҟам, нас, ақыҭа раҟны, аригьы, нас, иурҟәыдыроуп, иҿауҳәароуп. Арашәарагьы, аха, нас, зегьы ҳаицхыраауеит, мамзар ари аӡәы ихала аҟаҵара даара ицәгьоуп. Абырг иналыркны, ахәыҷқәа зегьы бас ҳаицхыраауеит. Абра иаҟоу, нас, хышә ашьапы, арагьы ус, анахьгьы аҩадахьгьы ус иаҟоуп. Иаха ахәылбыҽха аџьымшьы ныҵаҳхын аҟәыд ҿыцны, иахьазыҳәан, нас, аркразыгьы еилаҳҵеит ҿыцны. Сынтәа Алиса иаалрыхит ауҭраҭых маҷымкәа, аџьымшьы рацәаны илоуит. Есышьыжьы, есыхәылбыҽха аӡы аҭахуп, мамзар иҿалаӡом. Иҿалақәоугьы уажәы аӡы анагхалак, аҩежьхара иалагоуп. Ус ахәыҷқәагьы быцхраауазар? Ахәыҷқәа, нас дара зегь ҳаицхыраароуп, ари зегь аӡәы ихала амаҵура цәгьоуп. Ари ушьҭа иоуҳашьҭит, мамзар абарҭ зегьы авҵиаақәа ҳәа иамоу зегь хыуҵәҵәалароуп, акахала иушьҭроуп. Еиҳарак абарҭ амч роуеит, нас аизҳара аҟны. Аиеи, ушьҭа иаҳа нас иқәҵуеит азыҳәан, ушьҭа иоуҳашьҭит. Аԥсуа қыҭа Џьгьарда иахьа иқәынхо ауааԥсыра 198 ҭӡы рҟынӡа инаӡоит, аҳаблақәа хәба ыҟоуп, ақыҭа ашкол аус ауеит, 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа аҵара рҵоит, иаарласны еиҭашьақәыргылахоит ақыҭа амедпункт хада. Иара убасгьы Аԥсны Амшын Еиқәа афымца мчабзоурала ихыркәшахоит афымца цәаҳәа ҿыцқәа реиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа. Џьгьарда ақыҭа иахьатәи амшала алашара астолбақәа, афымца цәаҳәа ҳаҿуп. Абар мызкы иаҳауп, Черноморэнерго 80% рҟынӡа столбалеи СИП-леи еиқәыршәаны абас иаҳзыҟарҵоит, даара аус бзиа иаҿуп, анхацәагьы ргәы иахәоит. Ари ҵыԥх иҟаз ахәаҷ сынтәа нас анцәа даҳзылԥхама сыздырам, имаҷуп макьана азыҳәан, наҟ-наҟ иаалақәо ҳаздырам. Ажәлар азыԥшуп, нас раарыхра. Асовет аамҭақәа рхаан еиҳарак анхацәа рнапы злакыз ачаи акәын, уи ақыҭа иаланагалон ахашәала, уажәы анхацәа иаадрыхуеит аџьықәреи аҟәыд, иазыԥшуп арса аҽаҩра. Ачаи аибашьра ашьҭахь анапы адкылан иааргон, атракторқәа излаҿырхқәозгьы ыҟан, урҭгьы хеит шьҭа, абас 10 шықәса ҵуеит, убри ачаигьы ҳаҟәыҵны иҳаҟоижьҭеи, ҵыԥхцәа ихаҳҵәеит, ҳҩалаган, абнара хаҳгеит, сынтәа шьҭа нас аамҭа макьана имцаӡац, ипоздниӡам, ҽазнык ихҵәара ҳгәы иҭоуп, иаҳзыхҵәар, ишьақәҳаргылар, 20 гектарк аҟынӡа алхны иҳамоуп, уигь нас аԥара ҭныҵуеит, анхаҩы аус иур, ииуз ахә иауеит. Џьгьарда ақыҭа иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Зқыҭа гәакьа гәыла-ԥсыла иазыҟаз Сергеи Уасил-иԥа еснагь иқыҭауаа рыԥсҭазаашьа, рынхашьа дазыҳаҵҳаҵон, иԥсшьара мшқәа ихигон ара. Иара ақыҭанхамҩа дадҳәалан, иахьа ибаҳчаҿы инапала еиҭеиҳаз ашәырқәа ирызҳауеит. Инхамҩатә усқәа даарылганы, минуҭқәак ԥсшьара ҳәа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь абраҟа даатәалон. Ақыҭа аҳауа цқьа абри акәын иара изыҳәаны иԥсыршьагаз. Араҟагьы иара ихала даанхомызт, минуҭк иааикәшон иара иқыҭауаа. Игәылацәа ирыгу ирыбзоу еилкааны ацхыраара риҭон, иахьаҭахыз дарӷьажәҩан дрыдгылон. Иаб, иан, егьи зегьы ара Џьгьардатәин, аха иара ихаҭала Аҟәоуп дахьиз, Аҟәоуп дахьааӡаз. Аха абри Џьгьарда иааӡаз раҵкыс абас бзиа ибон абра аҩнаҭа. Иҟамызт убри аамҭак, анкьа данстудентыз инаркны, ашьҭахь аус дуқәа данырҿызгьы, изгьы абра сабшак, мҽышак ихы дақәиҭны абра Џьгьарда дмаакәан. Абра данаалак, нас абри амагнит еиԥш, зегьы абри ара ҳазԥшызшәа зегьы, ну, дшааилак, са сиоума, егьиоума, абра нас агәылацәа ҳаизон. Абра нас абни ижәбазар ҟалап, абна тәарҭас, гыларҭас ибзиа ибон абни анавес аҿы, абна ҳнатәон, нас ажәабжьқәа еибаҳҳәон, егьиуан, иҟаз, ианыз, анахь, арахь. Ҵаҟоума, абрахьыхьоума, изакәызаалак уск иманы, абри дааихәлаханы акы иаҳар, дааицымхраакәан иугӡомызт. Абра нас аҟьаԥ-ҟьаԥ ҳәа ҳашьҭоуп атрактор хәыҷы иман. Абри длақәтәаны, абри данақәтәалак, иара абри асамолиот дақәтәазшәа абас бзиа ибаны дҳацхраауан, амҿаагароума, амхҭагалароума. Аԥсны 1992 шықәсазы аибашьра ианалага, Џьгьардаа рҵеицәа гылеит хамеигӡара ҟамҵакәа. Аԥсны ахьчара рхы ақәырҵеит 37-ҩык аибашьцәа, быжьҩык хабарда ибжьаӡит. Сынтәа аиааира иахыҵуеит 25 шықәса. Аԥсны аҵеицәа иаҳзааргаз аҭынчра иабзоуроуп иахьатәи аԥсҭазаара аҿиара. Уи бзиаӡаны еилызкаауа аҭыԥантәи ауааԥсырагьы, иагьа уадаҩра рԥылозаргьы, пату ақәырҵоит рҭышәынтәалара. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, ҷыдала алкаақәа рзы. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.